kadimet adda tarik na ket no siya kiti kunam sikalat addat panunod ko kasla maperdi to'y ulo kaputrit werday to'y puso mangremak saken ka tadi nagpay suratan di nagpay tawagan kastoy kad di nakinarian unam nga inoran-oras asikanto tumawag kunam alinawas patuludan nagkasuran uray may sa awan tinumpal mo inuulbod lating kain sa sao tunggal no malagip ka ay ayamek day tuirik na biyag ko kumusta ka siya kadimet adda tarik na ket na siya kiti kunam sikalat addat panunod ko kasla maperdi to'y ulo kaputrit werday to'y puso mangremak saken ka tadi nagpay suratan di nagpay tawagan kastoy kad di nagkinarian kunam nga inoran-oras asikanto tumawag kunam alinawas patuludan nagtisuran uray may sa awan tinumpal mo inulbod lating kain sa sao uray may sa awan tinumpal mo inulbod lating kain sa sao